Ini da ang istorya mga pangga, pakarantisan da ini mga singing contest. Yan. Ara mo man kita mga Pilipino, pag abot sa singing competition, talagang nangingibabaw ang talento kan mga Pinoy. Orog ng gayo kung Bicolano. Pakarantisan da, an contest da mga pangga. May tulod da ang judges. Siyempre, singing competition, may tulod da ang judges. Isa'y mandaan makapatindog sa tulod ang judges. Sa singing competition, manggagana na. Kumbaga, may mga standing ovation baga ang mga judges baga sa singing competition, nagtitirindog baga, nag-uuropakan, ngunya, pag dae mo da napatindog ang judges sa imong performance, ay mayo da, kumbaga, umuli ka na da. Kumbaga, dahil nga da mag-asa na manggagana ka pa. Ngunyan, ang mga contestant da mga tugang tulo. Tulo da. Siyempre, mga Pilipino da yan. Tulong yan, mga Pilipino, mga tugang. May saraw daan Tagalog, may saraw daang Ilocano, tapos may saraw daang relax lang daang saraw contestant mga tugang, Bicolano. Primero dang kuminanta mga pangga sa Tagalog na contestant. Primerong contestant inapod na kan MC. Ang masunod ngayong makanta from National Capital Region. Okay. Kuminanta na daw mga pangga. Ngunyan, ang nagtindog daang judges, saro lang daang husgado, saro lang daang judge ang nagtindog. So, dua daan judges, dahil da kumbinsido. Kumbaga, itong pa-contest baga sa ABS-CBN, itong anong apod kaya ito? Itong may mga tukawan na pag nasunuan, nag-iikot. Anong apod kaya ito? The Boys! Yan, The Boys. Pero The Boys ang datingan sa The Boys, baga nag-iikot ang tukawan ka sa mga judges. Idigdi man daan sa contest, makida nag-iikot ang tukawan, matindog lang daan judges. Saro lang daan mga tugang ang tuminindog duman sa primerong contestant. So duwa da, medyo na-encourage da na baka nagtaas si ng moral. Kayang-kaya ko ngayon. Saro lang na yan sinapatindog kan saro. Sumunod naman ang contestant mga tugang, so Ilocano, mga pangga. Kuminanta man, mga para lang kawan da ang boses. So primero da, Whitney Houston. Whitney Houston, halang kawan da ang boses. So Ilocano da mga tugang, ang kinanta da, kanta da mga tugang ni Regine Velasquez talagang ay talagan ang mga ugat-ugat mo, ay talagang maglilitid talaga. Sa sobrang langkaw kan boses sa mga tugang, nagre-related na ang mga dapat na mag-related. Matibayon na sa Ilocano mga pangga, Regine Velasquez na kanta ang ginanta niya. Talagang diva, kung birit. Tirindugan da sa tulong husgado, tulong judges. Sabi kan mga audience, ay gana na ngayon Tuminirendog nga sa tulong judges Gana na ngayon, nagurupakan na sa mga tao. Gana na ngayon, ay yan ngayon, Bicolano nga din. Pagpakantaon niya, umuli na ngayon, daog na ngayon yan. Pauli-o na ngayon yan sa Bicol. Tadain na ngayon magana. Yan sabi. In-underestimate mga tugang Bicolano. Pero Bicolano, relax lang da, nagmamama lang da, nag-uurogbas lang da. Mayo ngayon. Dahil ngayon ay maasir ngayon sa performance ko. Dahil yun na, apodo na Bicolano mga pangga kan MC. Ang masunod na makanta, mayong iba, pabalik-balik sa entablado ang sa inyong paboritong Bicolano. Kumanta naman da mga pangga. Kuminanta naman da sa Bicolano. Si tulong judges, seryoso ng maray. Talagang kung manggagana da ang Bicolano. Ang kinanta da ang Bicolano mga pangga, intro pa sa da. One word pa sa da ang pigbabanggit niya, nagtirindogan na gabos. Tuminindog, one word pa lang da ang kinakanta kan Bicolano mga pangga. Tuminindog na da sa tulong judges, apera da duman, gabos na audience da, nagtirindogan pa. Standing ovation. Bigana na. Aramin kung anong kinanta ka sa Bicolano mga pangga. Lupang hinirang.
Nabanggitan pa sa naso, bayang, ay, Trindogang Gabos? Bayang Magiliw pa sa sinabanggit ng mga pangga. Ba't pati si director ng mga pangga, pati Gabos. Tirindogan sinda Gabos. O kaya ginana ito kan Bicolano, standing ovation mga pangga. Tayo ay Mayo daw sa mga kalaban, dahil kaya Bicolano. Bayang Magiliw pa sa namin binabanggit. Tirindogan lang. lilito. Kaya Dahil na tinapos ka sa Bicolano so kanta, kumbaga nakapirang linya lang da, gana na eh. Gana na. naman pala